búin að minnast á Patrik Jóhannesson sem náttúrulega með stærri prófílum auðvitað í handboltanum hérna á Íslandi, náttúrulega bæði sem leikmaður og svo síðan sem þjálfari, Íslandsmeistara þjálfari, hann hérna hættur og sko, hvað hefur gerst? Þetta var náttúrulega annað tímabilið hans með kvennaliði, var með kallaliðið áður. Hvað gerist þetta núna? Hann virðist einhvern veginn ekki ná alveg nógu vel til stefnuna. Ég meina tímabilið fyrra var heldur ekkert glæsilegt, þannig að þetta er svolítið búið að byggja svona ofan á það að hann næri einhvern veginn ekki að mynda nægilega gott lið með þennan stjörnuhóp. Hvers vegna, það er bara erfitt að segja. Ég meina, Patti á stórkostlegan feril sem þjálfari, erlendis á Íslandi með landslið, en það er eitthvað við þessa samvinnu sem bara gekk einhvern veginn ekki upp. Nei, það var einhver konar, mér vant alltaf eitthvað smá nista, einhvern veginn svona heilt yfir. Þetta voru þetta 7 leikir í deildinni eitthvað og eða 6 og bikarleikur og það var eins og þetta væri alltaf næstu því og maður beið alltaf eftir að verða bara að fá eitt sigur til þess að koma sér aðeins í andrými sko. En það kom aldrei og það einhvern veginn, já, vantaði eitthvað örlítið upp á, fannst mér, allan tímann. Og ég held eftir kannski síðast tímabil þá voru örugglega einhverju svona velta fyrir sig. Hann fer náttúrulega með Stjörnunni í bikarúrslit í fyrra. Þannig að það svona, gaf kannski einhverja trú að hann kannski gæti lyftu sig aftur upp, auðvitað vissu við að þetta yrði erfitt. Ég meina, Stjarnan bara hópurinn þeirra býður ekkert upp á það að Stjarnan sé einhverjum topp 4 í deildinni eins og staðan í dag. En þau eru bara bæði Stjarnan og þannig með Patta kannski í brúnni að reyna að byggja upp einhvern svona plan, bara eins og fleiri liði í deildinni, einhvern veginn að reyna að hífa upp kvennaboltann og einhvern veginn því miður þá gekk það ekki hjá Patta.